on dibahen tu ahu. Tung boha do partumbukkonmu? Boasa ingkon songon on taononku? Hansit na i inong, hansit na i panadingmon di ahu. Songon on ma taononku. Lungun do parlaho ni oma on ate, Bapa. I ma da. Molo binereng angka inanta ni dongan, sahat do tu saur matua. Hape omakmu on ma ne, tu nangkon saur matua. Sari matua pe so sahat. Ai tardok na matompas tataring do di parlaho ni omakmu on. Alai nang pe songon i, sabar ma ate, boru. Eh, tahe. Sabulan dope na dung laho ma di semester on. Alai so na tarlungun do ilala. Dongan martukar pikiran pe ndang adong. Si Rorong pe molo-molo holan sahalakku. Ah, molo songon on ndang tahan au. Manang boha pe, ingkon luluanku do omak pangganti semester on. Mangan dope ho, boru? Ndang dope, Bapa. Adong na naeng dohononku tu ho, boru. Apala i, Bapa? Borat nian rohangku laho mangkatahon i. Olo ndang tarjalo roham. Alai ingkon hatahononku do i. Hubereng na sabulan on dung laho omakmu, sisongon na tarlungun-lungun do hubereng. Ahu pe gabe ndang adong be donganku martukar pikiran di jabu on, di na laho mangaradoti sude angka ladangta. Itahe rohangku nian, naeng hulului ma ina pangganti di ho, boru. Boha do na roham? Ndang, Bapa. Toho do na nidok ni Bapa i. Lungun hian do panading ni oma. Alai sabulan dope oma nunga monding, Bapa. Nga naeng mangoli Bapa. Pulut do roha ni Bapa tor naeng mangoli. Nanggo ilukku pe Bapa ndang mahiang dope nga tor naeng mangoli Bapa. Huboto do i, boru. Ndang na songon na i rohami na hupingkiri i. Alai na hubereng do, molo laho annon ho marjalang marhuta sada, ise padomanku di huta on? Ise paturuturi ahu dison? Ai kan ndang mungkin holan di huta on ho torus. Ho boru nga magodang. Ingkon porlu do diagianmu huta ni halak. Ndang, Bapa. Ndang lomo rohangku molo Bapa naeng mangoli. Intina ndang lomo rohangku da, Bapa. So tung mangoli Bapa. Ndang, boru. Ahu na 2 minggu on nga so hupingkiri. Ingkon ulionku nama ina pangganti di ho boru. Asa adong mandongani au, condo mandongani ho. Ndang bapa, ndang olo au. Bege jo patorang jo. Ndang olo au bapa. Boru. Ai bundak ma ho karejo. Aha do karejo ho sian nangkin? Oma, nian ma hukarejoi, nga godang hukarejoi. Godang nimmu, ose godang nai na so sidung. Hatop ma karejoi, ingkon sidung sude bogasmu na sa boi ho mulak. Molo ndang sidung on, so tung mulak ho. Nga botari on oma. Boha do baenonku pasidungkon on? Godang dope. Pokokna ingkon pasidungonmu na sa boi ho mulak. Au naeng laho mamereng partukang. Gok nai sikarejoan. Angka di sadu pe, gok dope parkarejo na so mulak. Sahat tu andigan ma boi bunibunihononku pangalaho ni omak tirikkon si Risna on. Torus holan na baen hansit ni ateate. Molo hupaboa annon tu bapa, tonggo manambai pingkiranna. Taon-taononku nama on, asal ma las roha ni bapa i. Bah, nga ro be hape tongkin, gajian nama hita.